Jigun social media-t active than, sigune do prai bekkune hobor pan mun. Ei issue bo olode bahut serious ama Arunachalo Changma unotte. Assamot jadeyo ILP lagibo. Lohit district-ottun iye Changlangot bera jadeyo siyot ILP lagibo. Changlangottun Lohit district-ot ba Namsai bera ette sekke ILP lagibo. Siyan nahi baccha ode tumi. Idu police-une aro Chaya Association-e hene tara muluk muluk paccho law violation gotte ibot dega gelo. Ei annyori olode Arunachalot openly violation otte ai. Rule-un aro law-gun olode dajja ore didon. Aro ibot ama Changmaunor ole ekka sotorko ona dorkar de, hitte ole upollabo Drisho da live-ot ene te je hodani huye sen. Ekkene prai ami bekkune hobor pei goda Arunachalanot olode jagluk soler, AAPSU-gune olode jogar patton, aro idu local manuchchuneyo hinguri Changmagunore dag lagi dibak, ei sigan tara tuge tuge agon. Ei majcho 14 tarigot ekkan ghotona mujungot ette dega jiye, Sanpura Area Youth Association-e olode sidu Lohit district-o police-unore ekkan purak purak guri letter likkon aro demand gocchon de hi, sibot olode jidukkun tara area-t ham gotton di, ei sigunore bile inner line permit verification gorana. Je sinye 14 tarigot olode Chaya aro police-une action-ot enei joint survey conduct gocchon, te siyot 13 jon manuj peyon. Changma aro Assamese siyot dhorat potte dega jiye. Te 16 tarigot olode Lohit district-o executive magistrate-e order pass gocche de dega jiye 15 jono ugure. Te sibot ama Changma Arunachalottun dusra dusra sagalattun satjon agonde siyot nanganiyo dega jiye. Aro order-anot toyon de The Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1873 bo bile violation oye, aro police-une olode fine-o impose gocchon, Arunachal saribatteyo order don. Jigun social media-t active than, sigune do prai bekkune hobor pan mun. Ei issue bo olode bahut serious ama Arunachalo Changma unotte. Assamot jadeyo ILP lagibo. Lohit district-ottun iye Changlangot bera jadeyo siyot ILP lagibo. Changlangottun Lohit district-ot ba Namsai bera ette sekke ILP lagibo. Siyan nahi baccha ode tumi. Judi ibot ham guri no parle sale dugot puribong. Idu manuchchune do tara court-o order-o no manon, law order-o no manon, bana tara raj guribar san. Ibeni na hena no jai. Ibot ekke ami legal aro constitutional analyze ekka guri guri, idu police-une aro Chaya Association-e hene tara muluk muluk paccho law violation gotte ibot dega gelo. Ibot olode number one-o Guwahati High Court-e te do clear gurinei judgment diye 19 tarik 3 March 2013 salot. Te siyot hoyede Arunachalot thiye Changma Hajongunor tarar honodin inner line permit no lagibo gurinei. Sorkare amare bujei degi mane inner line permit amatte olode applicable noi. Senella olode Lohit district-o magistrate-e je order-an pass gocche, siyen olode directly High Court-o order-anore violation gotte dega jiye. Number two, 9 January 1996 salot olode Honorable Supreme Court-e olode ekkan judgment dede, siyot olode Arunachalo sorkarore te order dede, ikko ikko Arunachalot thiye Changma Hajongo life aro personal liberty protection goraye puribo gurinei. Ibot olode harassment-o guri no paribak, eviction-o guri no paribak. Inner line permit-o bidire je satjon dega jiye, siyen olode Article 21, right to life-ano biruddhe oi jeyegoi. Iyeno openly olode violation oye. Number three bo olode ei magistrate-o ba ei group-o Chaya gabucche joda dolor tarar hono ekkan legal authority nei de Supreme Court-o aro High Court-o order-ani bongo guribar. Yanye guri court-o order ignore ba violation gorana contempt of court oi aro punishable offence oi. Sen number bo, ei Bengal Eastern Frontier Regulation Act olode apply oide jigune inner line permit no lon, ei siguno ugure olode ei act-o lagu oi. Hintu Arunachal hulleunotte olode ei act-o lagu no oi. Ei law-bo Changmauno against-e olode use gorana iyen bana ekkan golti noi. Ibet olode clearly dega jatte misuse gotton tara power-ani. Pach number bo, ibot je satjono nang open domain-ot illegal gurine dega jiye, ibe do openly violation gorede Article 14 aro 21-o right to equality aro dignity ganore. Ei yanye guri olode Arunachalot openly violation otte ai. Rule-un aro law-gun olode dajja ore didon. Ibot sad reality siyen hobor pani. Sad reality olode je sajjon Inner Line Permit no thena karone tara olode fine impose gora heyon. Ei sittun olode bana duijone ja mujungot ecchon, bak bagiunore olode dega no jar. Sigune olode front line-ot enei tara huli no hodon di. Sajjonor nang jara nang ecche, jene tene mane togade togade dijonor nang suk pa oye, aro pajjon do degayo nei. Je pajjonor nang ecche, se manuchun huji huji ejana dorkar bare. Jigune mujungot no enei tara ei hodani huli no hodon di ba ei ugure tara action lobatte ham no gotton, sigune tara hi babon honar pai. Homba ekkan dangor serious matter, ibot judi tara sotorko no ole, ibot judi tara jubiyon delokkene ham guri no parle, tara siyot hi babodon honar pai. Iben olode ekkan dangor aro dangerous matter. Ibot judi ami hissu guri no parle, sale amar olode duk sara hono suk no degongor ar mui. Tara ibot sajjon peyon de, aro next olode 10 jon, 20 jon, 30 jon, se dhoron guri olode bek manuchunore iyan guri fine impose guribak, Inner Line Permit ha baji dibak, iyan ole sale jingani ini ekkore sej oi jebogoi. Ikkunu je Guwahatit Chakma advocate tinno serbo je agon, tara mane ludu budu gotton, hotto gotton. Karon hitte abar jabar case guri no paron, jabottri se sajjone wakalatnamat ba advocate-unore permission no donde oi, tara hono case file guri no pariba. Karon tara nangani icche de, ama nangani noi de. Atul sir-e je video bot te hoye, Guwahati do already manuj agon, e ugure olode case dalibar loi. Hintu je manuchun fine impose gora oyon, se manuchun olode mujungot no etton de. Siunottun olode mor ekkan guri bana request ebode, tumi mujungot enei, uje enei, ikke olode ham gorana onek poriyojon oyede. Judi iyan guri uje no ele, icche tumi dhora poccho, hille aro dusra manuj dhora puribak. Iyan gotte gotte jokke late oi oi, sekke ami hissu guri no paribong. Buro buri huye hodani olode seni amar monot ragana dorkar, somoy takke adana, jul takke gadana. Seni olode somoy takke no adile aro jul takke judi no gadile, dega jatte Arunachalor Changmaunor ittun bej duk age. Aro ibot ama Changmaunor olode ekka sotorko ona dorkar de, hitte ole upollabo Drishoda live-ot enei te je hodani huye seni amaro je ekka han padi suni tana dorkar. Te siyot huyede olode hi, jigun Lohit-ot ittun ba barettun ham gorondoi, bui gorondoi, sajbaj gorondoi, sigun olode 90% hani gora bile jande. Ei se dhoronor gurinei report pa oye. Senela olode amar ei situation-o sei ai immediately seni olode amar bondo gorana dorkar age. Hitte olode Changma Hajonguno issue bo olode je dhoronor guri utte, tara olode ikke bana negative point un agon, ei sigun olode tara point out gurinei amare defame guribatte sebakke. Sen olode iyen request thebo bekkuno idu, jigune olode Lohit-ot insa insu idu sajbaj gorondoi, sigune olode puro sotorko ona dorkar oye. Hitte olode je hanibui tumi goror loi, ei sigeni olode goda jatto hure hamper porar ikkini. Sene olode amar hani sajbaj no gurinei legally je tenga poje hai pare, ei siyanye pot amar togana bohut poriyojon oye. Ei hanigani olode ama Changmagunore hani guri jalloi. Puro ghor giritti olode naj guri di jatte. Je manuchun ei bojor ekka, ejette bojor ekka Lohit-ot je je hani bui guribakkoi, hani hei hei olode tara pagol baje boja ejondoi, se pore olode nijo jinghaniyan do sej oi ole sej oi. Ghor girittiyeno ekkore dongso oi jaide. Sanye example ikkine olode prai adamanit ikke dega jaide. Ibani olode bondo gorana usit age. Senella olode bondo guribatte sele olode bej guri adamo murubbigun, headman-une tara olode dangor role play guri paribak iyeni bondo gotte. Hitte olode ta adamo manuchun te ye hobor pebo, hone hundi jar, hone hi ham gorelloi. Senella olode restriction lagei dena dorkar, jene yanye no goron para, jene ei hu hacchekkani loi ama jattot hamper hom pore para. Ekkan quick update, ei video bo research gotte Bangladesh ola je information ani peyong, se onusare mui ole video bo baneyong. Te je manucchuno ugure bole joddo fine impose gocchon, sokke do se manucchunore no pan. Ikke prai besibagore peyon, te aro olode court-ot case guribar process soli age. Aja gorong jadi madi court case oi ai, hearing oi ai, ama Changmano pokke outcome an ebo gurinei. Aja gorong ei video bo yo tumi dol aro informative peyo mul. Judiyo dol pele sale toma idu hojoli thebo, video bo like, comment, share aro YouTube-ot sele channel-o subscribe guri dibar hojoli thebo, Facebook-ot sele like aro follow guri thobar hojoli thebo, jene nuo video dalongo bego alotte tumi se pabara. Lastly, iben hombe juju aro bekkunore patturuturu.